Kayieu najo enedukuya kaisho Enkai enashe naishoo iyiook ena olong manyaaki aitashe tene tenaa ole Ndoinyio. Ore apa kibayioro tenkang ole Kutu naa kulikae omon apa lelo. Ore taata ena olong nemeng'ar imuain ashu nkakeny imuain ashu ilomon. Kitii apa entoki naji UDA entoki apa nikigira aashet. Naa ore enyamali ele osho ashu aa kulikae moruak oyie olarrabal doi kitii. Naa nkishu kipoito aar. Naa tenikishomo apa ajo matar ormario otii idie oji UDA nemetii nkishu nemetii ormoruo oiburaak ajo eyie enenye Azimio. Iteshetua anu. Kayieu naliki ntae ajoki ore Azimio naa ormuate ojing inkishu naaba enaa naata ormoruo opik inkishu. Natii nanu empati e Jubilee tiatua Azimio. Enchoo ole Nkoitoi eera ole Koshal. Kake ayieu naliki intae entoki nabo. Kara determined nara olarikoni otegelua Enkai terishata enye ng'ole te Marakwet. Naa ore agira aing'oru ele le Narok West netisipa dii ole Nkoitoi peejo mendala etiiki. Menang nkituak silig tapala olelaikinoi olotu anang silig. Ore nabo natetema anang silig tolosho apa le Sodom neeku osoit le shumbi otene. Kayieu naliki intae ajoki kagira aing'oru olorika le Narok West. Kiboita ng'ole ole Tong'oyo egira aitamanaa aing'uraki olorika le gavana neme endala kitii, kinoto dii ng'ole olosho otusuja iyiook otipika Enkai olokiyo tenkaraki erikore ena kop nepuo irmang'ati aironyaki enkutoto naa ina paatejo ore entoki muj naaning'e naasujita apa king'oru tooloshon pooki lormaasai maape shumata ang. Mintoki aitang'oro nkonyek inkeek amu ketii kulikae otii UDA oitashe. Nelo ade apuku obo, nepuku likae tene neidipa apa Enkai atisira ajo ng'ae olarikoni le kuna kishu. Neeku meeta haja. Ing'arki naa ele moruo tenakata oitashe tene lolikoya. Naa olapita lai ele lole nkoitoi. You cannot change the program of God. Teneidipa apa te keper ajo ng'ania oje, mira ng'ae. Ekira ilarikok le kuna kishu. Najoki pa, najo pajoki ntae idia amu majo oshi nanu enkiguana nakweti. Ore ele tasat kisujita lolikinta, nchoo etiu anaa Musa, oitudung iyiook orpurkel, neitaanyu kulikae oisiligayu aitarasaki. Ajo sinanu pilotu alo ayiolou kake melo ainosa loo ntokitin nanu. Ore doi oshi kigira aimaki enaake nena tokitin nikiimaki irmoruak oonyita ntokitin ooltung'anak nemaidim atejo kenyaita naitoki taisere alo ajo menyaita airiamarie ang'arie encholi. Kajo ake ilepu enkolong najo ometadoi. Nemeeta entoki naure amu etipika Enkai terishata ai. Naa nanu oitashe openy toltale torripishoreki. Ore tenakata ore tenakata te kaunti e Sebit enkare narok aa ketii naapus ajo sinanu pilotu alo ayiolou yiololo ajo ore kulo arikok likiimaki neji torrono olarikoni oje naa netiu aja naje ore oshi tolosho le Israel tembuku naji ene Isaya te matua ile neimaki olosho le Israel aajo ore pee olaiguanani apa oji Usia nikidol Enkai. Etii iltung'anak laa teneiki siasa tenakop nikidol Enkai. Netejo apa Irmaasai eteeka yiok meneng'eking'a. Naa ore meneng'eking'a natii ene naagelemaki intae iloing'ok linyi nekutoki oloyieu enkata nayieu inewueji enang'ita enkiguana ele osho. Amaa eitu aaku entoki nabo nikipal enaji olojele oloing'ua olosho jele mataa entoki nabo matushukoki ate nkilani ang nelo Enkai ashukoki yiok esipata ang. Ashe oleng.